Хуыйджыты фабрикӕ «Одежда»-йӕн ис хъӕздыг истори, кусы 1900 ӕвдӕм азӕй абонмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг фабрикӕ ифтонг кодта дарӕсӕй адӕмы. Ныртӕккӕ кондады хайады фӕллой кӕны 30 адӕймаджы. Хуыйынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс нӕ бӕстӕйы алы регионтӕн. Уымӕй уӕлдай ма фабрикӕ стыр ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйӕн коронавирусы инфекциимӕ тох кӕнынӕн дӕр. Куыстуат архайы, цӕмӕй республикӕйы медицинон куыстуӕттӕ ифтонггонд уой хъахъхъӕнӕн костюмтӕ ӕмӕ маскӕтӕй, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕмӕй дзаума сцӕттӕ уа, уый тыххӕй йыл бирӕ куыст ис. Фыццаг уал дарӕскӕрдджытӕ хъуымацыл скӕнынц нывтӕ. Уый фӕстӕ йӕ скӕрдынц раст дӕргъ ӕмӕ уӕрхыл. Карст хӕйттимӕ та кусын райдайынц хуыйджытӕ. Уыдонӕй дӕр алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хӕс. Цавӕр дарӕс у, уымӕ гӕсгӕ иутӕ дзыппытӕ хуыйынц, иннӕтӕ дыстӕ, чи та ӕфцӕггот. Афтӕмӕй ӕрӕмбырд кӕнынц цӕттӕ дзаума. Иу дзы бахуыйы йӕ фӕрстӕ, стӕй йын йӕ юбкӕ ӕмбырд кӕнын мӕхӕдӕг, астӕуыл дӕр ӕй хуыйын, стӕй йыл дарддӕр замок бахуыйынц ӕмӕ подклада. Мӕ йын иту кӕнынц мӕ кукла сарафан. Хуыйджыты фабрикӕйӕн ис хъӕздыг истори. Кусы 1927 азӕй абонмӕ. Ныртӕккӕ фабрикӕйы хуыйынц скъоладзауты ӕмӕ алыхуызон куыстуӕтты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Кондады хайады фӕллой кӕнынц 30 адӕймаджы. Фабрикӕйы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. В прошлом году мы Ивгъуыд аз рауагътам хъарм уӕлӕдарӕсы ног коллекци скъоладзаутӕн. Республикӕйы скъолатӕн сӕ фылдӕр дарынц мах фабрикӕйы хуыд уӕлӕдарӕс. Иуӕй-иутӕй нӕм ӕрбацӕуы сӕрмагонд заказтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай нӕм ис националон хуызы хуыд дарӕс алы кары сывӕллӕттӕн. Алы скъоладзау дӕр ссардзӕн ам зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзаума. Фабрикӕ стыр ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйӕн коронавирусы инфекциимӕ тохы рӕстӕг дӕр. Йӕ кусджытӕ апрелы кӕронӕй фыдӕбон кӕнынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Куыстуат архайы, цӕмӕй республикӕйы медицинон уагдӕттӕ ифтонггонд уой хъахъхъӕнӕн костюмтӕй. Ныридӕгӕн бахуыдтой 15 000 халаты, 30 000 маскӕйы ӕмӕ 5000 хъахъхъӕнӕн комбинезоны. Куыстуат ныр дӕр республикӕйы аптекӕтӕ ифтонг кӕны маскӕтӕй. Ӕрмӕст ноябры бахуыдтой 4500. Хуыйӕг иу бонмӕ бахуыйы 200 маскӕйы онг. Бонмӕ, бонмӕ бахуыйӕм мын ахӕм маскӕтӕ 150 мӕ фылдӕр уымӕй уӕлӕмӕ. Уалдзӕджы пандемийы рӕстӕг хуыйджыты фабрикӕ нӕ республикӕйы медицинон куыстуӕттӕн хъахъхъӕнӕн костюмтӕ хуыдтой лӕвар. Фабрикӕйы разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кӕддӕриддӕр сты цӕттӕ баххуыс кӕнынмӕ коронавирусы инфекциимӕ тохы. Дзадзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.